Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, ua xam le lawm ces hnub no tuaj ua neeb kho thiab tuaj thav xim rau na, ces hnub no ua kom xam le rau hnub no na. Hnub ib muab tso me me rau hauv ces tsis tau xam le ces hnub no tuaj ua kiag kom xam le na. Tuaj tau tiav ob peb hnub no lawm tab sis tsis tau tuaj kho ces thov ib tug txiv neeb tuaj kho rau. Ces pem no yog ib co kwv tij nyob hauv Kib Npua no na, ces peb cov tod tuaj thiab lawv tuaj pab peb ua hauj lwm thiab. Tiav hlo na, hnub no tuaj kis cov ua neeb lawm. Ntawm no ces kis thav xim na. Thav xim rau. Tuaj coob kawg na, kwv tij neej tsa sawv daws tuaj coob kawg. Xyov ces nrog Vauv Nruas tsis loj no, Vauv Nruas twb tuaj na. Hais kuv txiv. No yog tias txaij thub plaws li cas khwv. Neb nrhiav cov me nyuam luag Hmoob, thaum nej yuav koj hluas pem nej tso cov me nyuam luag Hmoob zoo nkauj ncaj qha, lub daim npov ces nej tsis tso viv tiag li os. Teeb roj neeb rau na, txiv neeb tuaj tseem tsis tau txog, tab sis teeb roj neeb ua ntej tau, tseem kho rooj. Kho rooj neeb, yuav npaj ua neeb xwb. Leej twg cov neeb tshiab, sim ua ntej. Tsheb tuaj nres pawg lug li no xwb, tuaj ob lub tsheb loj. Cov neeb tseem nte taws ntug ntws li no. Ces lub ntxa nyob ntawm no, ces txiv neeb tuaj tsis tau txog ces tseem tsis tau ua neeb. Twb thav xim yuav tiav. No na, khwj tus txiv neeb na, khwj tus txiv neeb ces yuav ua neeb na. Peb cov laus peb nyob pem ntsia na. Nyob no peb hwj. Vauv tau twg yuav ua hnyav na. Ntawm no ces khwj txiv neeb na, yuav ua li cas rau li cas ces ua rau kom txiv neeb npaj ua rau. Kho peb niam lub vaj lub tsev no, hais txog ntu neeb ntu yaig, yuav txij li cas, Thov zais koj pluam meej kiag rau peb tus li hov, peb khib khuab. Tiav na, tiav ces yuav pib ua neeb lawm, yuav pib ua neeb lawm. Tab sis qhov ntawd mas tsis peb. Yuav nqis tes ua neeb ntawd zaum no. Koj txhob ceeb txhob ntshai na, hnub no lawv tub Npliaj Zaub thiab tub Xyooj tub Ntxoov Zeb tub Tuam lawv yuav tuaj kho koj vaj koj tsev. Lawv nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj, yuav ua neeb ua yaig kho koj vaj koj tsev, koj txhob ceeb txhob ntshai lawm. Nyob hauv no ces yuav ua neeb na. Tshav txheem qhua na. Peb muab tus me nyuj no na coj los ua neeb kho peb niam hlob ntxa, peb niam ntxa thiab lub teb chaws toj me ntsis rau. Ntawm no ces koom tsuj kiag ntawd na. Vaj, koj txav tom ntej no Vaj. Cab xov na, cab txoj xov uas yuav los koom. Tab peb cab xov li xov xwb ces tsis pom txoj xov na. Tsis txhob ntxoov los. Peb Hmoob kev cai ces thiaj ua loj tiag tiag. Peb Hmoob kev cai ces txawm hais tias twb dag lub neej txoj sia los ntev lawm los, yog tias yus cov nyob tom qab ua tau ces tseem ua neeb kho li no rau kom uas tej me tub me nyuam nyob tom qab thiaj li tau zoo nyob, khwv nyiaj thiaj tau nyiaj, khwv kub thiaj tau kub na. Peb Hmoob tej kev cai ces yeej khaws tseg ua los mus tas li na, tsis tso tseg li. Peb kev cai ua neeb ces koom li no tas mam li ua neeb kho na. Tej neej tsa kuj tuaj, sawv daws tuaj sib koom coob kawg. No yog peb cov Hmoob Thoj Loj na, cov Hmoob Thoj nco hauv nyuj. Pab no ces tus yawg ces yawg Txwj Pov Yias lawm na. Yawg Txwj Pov Yias tus nyab hlob na, tus no tus uas tau xiam rau no lawm. Ces hnub no tej tub tej ki khwv tau los yog luag loj tiav txiv lawm ces thiaj tuaj ua li no rau lawv niam. Peb niam no ces yug tau peb tug tub tso tseg na. Li no lawv peb tug tub no los kuj muaj nyab muaj vauv tag lawm. Yuav kiag ua neeb lawm, tab kuv koom ntsuj tiav ces zaum no los ua neeb na. Nej ntsib los puav leej tso tau ne, nej ntsib los puav leej muaj lawm. Zaum no ces tus txiv neeb yuav los tham qhov uas tus txiv neeb yuav mus ua haus rau saum yam no muaj li cas los kom cov saum no yuav pab ua na. Qhov no nws tseem txheev nws cov peb zeej teeb uas cov dab neeb na. Cov no yog tib cov neeg laus xwb na. Kuv txiv ces yog tus uas ntoo lub kaus mom liab liab ntawd na. Kuv txiv yog tus ntawd ces yuav tus niam no ces xiam lawm ces mam pab yuav tus niam tom qab no na. Tus uas hnav lub tsho dub ntoo lub kaus mom liab ntawd na. Tua nyuj kiag ces cov pem no ces ci nqaij noj xwb na. Cov pem no ces ci nqaij ntoo ntws noj, yam li lom zem kawg li. Ho cov nram no ces tseem nyob tos Ua neeb saib neeb na cov nram no. Cov hluas ces pheej ceeb nqaij noj lawm, ho cov laus ces tseem tau saib neeb, yuav saib neeb. Lawv pe tus txiv neeb na. Muaj ib lub nyob no tab sis lawv tsis koj na. Lub no lawv kho ntej lawm. Lub no thiab lub tom no ces yog niam pog thiab nyab xwb, nyab yog tus lawv koj tom no, niam pog yog tus lawv tsis tau koj tom no na. Cov ua neeb, ua neeb nrad na. Ua ci nqaij los nws ci nws pem no na. Nqaij ntau tas tas na. Tua ib tug nyuj ces yeej ci npoo ntxuas cov no xwb na. Tej no ces noj tsis tas ces tsis zoo nqa mus tsev li ces yeej noj kom tag li na. Leej twg noj tau pob txha los noj pob txha. Tom no yog kua quav. Ho lub tom no yog kees na. Cov pem no tseem noj nqaij nyoos, noj laj xwm. Pab mas noj qab tas tas. No ces cov tub cov kiv los xyom na. Ua neeb txog tog ces zaum no yuav foom koob foom hmoov rau cov tub cov kiv ces cov tub cov kiv mus xyom na. Cov uas zaum sab nram no na, cov uas tuav xyab zaum sab nram ces yog cov tub cov kiv tag nrho na, yog cov nyab, cov xeeb ntxwv, cov tub tag nrho nyob sab nrad na. Nqa los txog lub tais yuav tawm puag sab tod na. Nyab saib cov me nyuam koj na. Nyab saib os, saib cov lawv tas lawv los tom no. Tawm sab nrad mus. Nqis, nqis. Muaj tsheb loj, muaj tsheb cav pawg lug ntawd na. Khwv nyiaj kom tau txiaj, khwv kub kom tau kub ntawd na. Kom tseeb nom kom ciaj tsw ntag tam sim no, leej hlob kom nco rov qab, leej yau kom nco qhua. Cuab zeej kom sib, leej hlob noj tas ces leej yau noj, tsis tas leej yau noj, tub pab niam pab noj tas ces maj txiv tub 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 pab na. Ob leej, phim nyiaj phim kub, phim kib phim kub phim kaus rau koj tub ntev ces noj tsis tas rau hauv, haus tsis tas rau hauv, tsev niam pab noj. Tsev tus mis xis ncua, ua ces xyoob no mos ntus tas ntawd ces teb tas nrho mos, xyoob laus ces tas ntawd mos, xyoob tsiab ces tsa mos, laus ces nas qais nruab tus ntawd ces lus hauv txog caum qab rau rau nrad tias ces nws yuav los tos zoo lawm nim diav mos, ib lo mus zoo lus nyiam mos, ua ciav nim tug tsiv mus nim xis ncua, nim tes lus ces qais qab nruab cwm xya mos, laus ces nas qais cwm ntawd, lus hauv txog caum rau tuam nrad tus yuav tos tau nim diav mos, ib lo lus kub no, tug tsiv mus nim xis ncua, sawv tug tsiv mus nim xis ncua, ua ciav nim tug tsiv tug nim xis ncua, ua qab qhe quas laus nim qab zus sawv tsis nto, ciav nim niam sawv tsis los rub nim tes, sawv tsis los tuav nkaus rau nim niam tus ncig ze mos, koj nim nyob tus tom qab mos, lub zim sib tau ces lub zos sib tseg ces, nim nyob tus tom qab mos, nim puab nim niam lub vam ces yog vam ze mos, tsib ces yog tsib tsuag, tsib tsuag twb nkaus rau nim ze mos, nim nyob tus tom qab mos, nim tseem no rov ces tsw koj sawv tsis rov los mus txhim teb yeej, pam tiv huab tais nyob tus tom qab kom sawv li tseem rov los tsa lawm nim ua ob pam peb tiag rov tau nim no, tug tsiv mus nim xis ncua, ua ciav nim tug tsiv mus nim xis ncua, ua qab qhe quas laus nim qab zus sawv nruab qhov, nyob tsis nto, Sawv li tsis los muab tau li tus ces no rov tsis tswv cov Sawv tus tseb tus mis xis cuag, ua ciav nim niam tsuas tias, kom nim tus tseb tus mis xis cuag sawv tsis los tuav nim niam tus tus cub tseb, kom nim sawv tsis los hawm niam lawm ib txhis hnub no. Tus tseb tus mis xis cuag, ua ciav nim niam rub nim teb, sawv tsis los tuav nim niam tus nim tseb ces kom nim sawv tsis rov los mus hawm nim niam tseg no mog. Tus tseb tus mis xis cuag, Los na, nqa tsuag los tso tso. Cov hau cawv tod ces mam mus pem. Tus hau cawv ces tawm tus nej lawm pem. Tus hau cawv ces nyob nram no lawm. Tus hau cawv ces tawm tus nej lawm pem. Hau mas tsis pub hnyav kiag na, luag ntxhi xwb. Ces mas lub ntuj tsis to lawm. Lub ntuj tsis to lawm na. Koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv hov niam hlob lawv mov lawv chaw lawm ib leeg ib tsam nyiaj txiag xyab ntawv rau koj na, tiag ces yuav tiag dawb, cov tub cov nyab yuav huab kis hau kiag liab. Koj muaj nuj nqis coj mus them, muaj nqis coj mus them, tsis muaj nuj nqis coj mus muag noj muag haus, tes nyiaj tes kub coj mus muag noj muag Hlawv ntawm nej los tau, hlawv ntawm nej Nej twb rau mov lawv noj pem, rau mov lawv noj. Ua yog ib peb nyob saum yaj, koj yuav tsa nyiaj tsa muag los saib peb cov ua tub ua ntawd, noj kom tau noj, khwv haus kom tau haus, hais yam twg kom tau yam ntawd, kom hais kom lub teb lub chaw, saib tau peb, peb ua nyiaj txiag saib tau peb. Tso rau hauv mas, tso rau hauv mas, tso rau hauv mas, nws mam tso rau hauv, tso rau hauv mas, txhob muab nqa li ntawd, tso rau hauv, tso rau hauv, txhob txhob lawm pem. Txhob los ntawd, txhob txhob. Yog koj tsis thau ob tug xyab hauv yog pem no pob xyab. Lawv kiag. Los tau lawm. Lawv tas lawm, ntxhais lub no. Cov kwv tij kuv twb lawv tas, kuv twb lawv tas. Hnub no na, peb ua xam lej lawm. Peb kho peb niam lub tsev no tag lawm ces peb yuav rov qab mus vaj mus tsev na. Ces peb kho los li no xwb peb yuav mus tsev. Hnub 30 ces peb koj xam lej, hnub vas thib 18 lub 1 hlis xyoo 2024. Ces zaum no twb vas thib 20.